Yabona ke Yes, Papa. amadoda amaninzi xa ikhalazo uthi uyivithi andimazi lo mfazi ubufunani uyiqomba hey ine stress kwabe ithethe loo nto leyo. Uyaba ndiyibona Ubuyibona phi Papa? ndiyibona kula madoda angenaswekile ithi ngela nje emnyango ibowa kwa imjula phezu kwebhedi Opho. Into eloko njalo ndiyafunduzela. imfuna pokokoko. Zinto zifana nami ezo ngophopho. Ubondijamela nje phopho. Ivele liphuma ulwimi lenyoka. Yebo nijonga lo ndifuna ukuzapha kahle undivanga kahle. Uthini pho? Ndithi lo umfazi indoda yakhe ingela swekile. Uphopho. Udikiwe ngathi ibele swekile. Kutheni? Uthi zikhaloko. Azikhaloko. Sisibhaqokokoko mbela. Uthina lapha kumhlaba. Lo yena uneswekile ufuna uphuma ngaphandle ufuna uyityisa Umema ufuna uyophilisa ngoba uthi uyalamba endlini. uyalamba kaloku akafumani into Emaduna mtshanam. Kade ndikuxelela uba uyabona abantu aba. Abantu sizidwanguzane ifana noba uyoze athi ufuna indoda enemali enxiba kakuhle. Jiki imdikile le ndoda nanku eyobamba iphara phaya kuba ethanda iwalks zakhe. limxanxathe mpela ke lona. Yes udlala lapha pho. So ithi lento wena Maduna. Abazazi babafunana abantu enyanisweni. Omnye ifana nalento uyithethayo uyamvesithi wo hayi ku2 minutes noodles lona xa seyidibana nomuntu we2 hours. Yo hayi ngeke ndiyimele. So abazazi phopo same thing njengomamela umvesithi yo hayi sisinqindana ingade kanorhawuzana uyayiva ayibaleke hayi yanirhawuzela unomarhawuzana xa seyifika kwiziqobo ezifana uyamazi lamfo kuthiwa ngusando Chapembe igqithe kuthiwa ngusando uyibona ngalinqonqe ngawe iphethe into ingade ehasha university xa ikhulula yo engaka soze ndime abazazi phopho babafunana ababantu hayi ndakandake hayi bayadwanguza mana hayi ndiva laa nto baluthiwa uyiva indoda ine-stress nyhani ndimozi lo mfazi ubufunani lona hayi